Үтүө күнэн күндү талкы биэрии көрөөччүлэрэ, бу биһиги ый курдук тахсыбакка сырыттыбыт, ити мин уоппускаҕа сылдьыбыт кэммэр, онтон онно Казахстаҥҥа бара сылдьыбытым, онно бэрт интэриэһинэй аҕыйах сонуннардаахпын бу биэриим кэмигэр кылгастык кэпсиэҕим. Онтон бүгүн эһигини кытта бу ыалдьыппын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу мин бэйэм улаханнык ытыктыыр уонна орто сүнньүнэн сылдьар уҥа-хаҥас ыстаҥалаабат биир өйдөбүллээх киһи диэмин ытан билэр киһибин ыта ыҥырдым. Бу Владимир Иосифович Васильев, Мэҥэ Хаҥалас иккис Наахара нэһилиэгин олохтооҕо. Билигин ити нэһилиэк общественнай сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ уоннаттан кини совхоз кэмигэр буоллаҕынатан орто халайар үлэҕэ үлэлээбит, нэһилиэккэ баһылыктаабыт, бааһынай хаһаайыстыбатын тэринэн ассоциациятыгар бу улуус ассоциациятын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ буола сылдьыбыт. Онтон өссө бу кэлин ТХМ-ҥа тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр киирэн ити консультациялыыр кииҥҥэ үлэлии сылдьыбыт. Араас тыа хаһаайыстыбатын араас таһымынан барытынан үлэлээбит киэҥ көрүүлээх, билиилээх киһи диэн бу кэпсэтээри гынабын. Мин буоллаҕына маннык диэн хаҕылыахпын баҕарабын. Бу аҕыйах хонуктааҕыта тыа сирэ омук кэскилэ диэн ити улахан форум буолан ааста. Элбэх киһи ырытта. Бу мин сөбүлээбитим диэн манна былаас уонна норуот бииргэ түмсүүлэрин көрдөрүүтэ буолла дии саныыбын. Бу маннык таһымнаахтык биһиги үлэлээтэхпитинэ, урут буоллаҕынан ким былаас өттүгэр найылаан олорор этибит, хаччы эптиннэр, үүт хаччыта биэрдиннэр, оччо биһиги үлэлиэхпит диэх. Ол гынан оннук үлэ хамнас тахсыбата, онтон биһиги төрүт дьарыкпыт аҕыйаатар аҕыйаан иһэр. Холобура буола бу туохха 1993 сыллаахыта сопхуос ыһыллыытын саҕана 423 тыһыынча сүөһү баар эбит уонна тыгынах сүөһү уонна онтон буоллаҕына 105 тыһыынчата буоллаҕына туох ынах онтон билигин буоллаҕына туох ынах сүөһүбүт 105 тыһыынча уонна буоллаҕына ынаҕа 67 ити буоллаҕына үс үс төгүл кэриэтэ аҕыйаабыт онон буоллаҕына били өрүттүбэт түгэн үөс кээн эрэр диэн ньуччалыы таха точка невозврата дииллэр. Били аҕыйаан-аҕыйаан бэйэтэ кыайан өртүбэт таһымыгар тахсыбаттыгын курдук биһиги хамныахпытын наада буоллаа дии. Онон бу эн бу норуот төрүт дьарыгын быыһааҥҥа турунууга дьоммут-сэргэбит мустубут форумун туһунан бэйэҥ туох санаалааххын ону кылгастык кэпсээр. Үтүө күнүнэн истээччилэр. Форумҥа икки күн тэлэриччи барда. 145 киһи кэлэн регистрацияланан үс секциянан үлэлээтибит. Оттон араас санаа тилиннэ. Киһи хас киһи бар да оччо санаа тиллэр була. Мин бэйэм санаам эмиэ арыы туһунан. Ити эн эппит данныйдаргын биһиги урут хопко саатын үөртэн кээппит. Оччолорго ити 105 тыһыынча ыанарына ити хопкостарга эрэ баар этэ. Хопкостарга, чааһынайдарга баар ааҕыллыбат. Чааһынайдарга бааҕыллыбат, чааһынайдарга тааҕытахына 168 аҥаар тыһыынча баар этэ оччолорго. Онон ити 105 тыһыынча, 168 тыһыынча диэн уопсай ынах диэн баран уопсай туохха нэһилиэнньэ төһө киһи үлэлиирий диэн ааҕыыга оччолорго 67 аҥаар тыһыынча киһи үлэлиир этэ тыа хаһаайыстыбата. Тинигана тыа сирэ барыта үлэлээх курдук олорор этэ. Онон биһиги холобура билигин наар ону ити туохтулар холобур тутталар баччанах баар этэ үлэ суох буолла диэн. Ностальгия. Ностальгия. Но ол гынан баран мен бэйэм үлэлээбит киһибин. Ол 168 тыһыынча ыанарынахтан биһи суоттан түҥэтэн көрөр этибит. Онтугабыт холобура холкуостарга баар дьоннорго үлэһиттэргэ түҥэттэхпитинэ биир үлэһиккэ икки аҥаар тыһыынча икки аҥаар төбө ынах уонна түөрт биэс төбө субай сүөһү тиксэрдэ баар оһо. Ол аата холобура кэтэр галтан нагрузката туох курдук. Улахан оһох курдук этэ дигин хэпте. Но гынан морочорго хопко содьах улахан субсидия берер этэ. Биир хокковай гатиос хокковай ол хуотугар ити олорор булахпыт дигин. Билигин болана рынокка киирдибит. Онон холобура уже таһыттан кэлии продукция чэпчэки сыаналаах, араас хаачыстыбалаах маҕаһыыннарга анньылан турар. Анньылан билигин холобур конкуренция дьаха ыараатыбыт. Онон биһиги билигин бу маннык дальше бардахпытына сүөһүбүтүн да тутар кыахпыт суох уонна нэһилиэнньэни тутар кыахпыт суох. Тоҕо нэһилиэнньэ тыа сиригэр хамнаһа сүрдээх кыра. Иккиһинэн бу продукциян баппат. Тоҕо тыа нэһилиэктэригэр сылдьан ити мин бу Мэҥэ Хаҥаласка да сылдьаммын нэһилиэктэргэ сылдьан көрдөхпүнэ бороһуок үүт уонна ити пакетированный үүт маҕаһыыннарга анньыллан турар литерэтэ мөһөөх 30 сокуойга тиийэр. Онтон, онтон натуральный үүт бу олох ыаммытынан үүт вообще суох нэһилиэктэргэ. Ону ити биһиэттэрэ продукциянан бэйэбит продукциябытынан хааччынан тиийдэр гынан баран дьиннээх дааннайдар өссө хайдахтара биллибэт дьигинэ. Онон биһи бу манна этилиннэ мунньахха дьоннор этилэрэ статистиканы чуокайдыхайын диэн дьиннээх дааннайдары таһаарыхайын диэн холобура. Ити ынахтан холобура түөртүү тоннаны, биэстүү тоннаны ыыбыт диир хаачыстыбалар бааллар. Онно холобура урукку зам министр, первый зам министра Попов Николай Николаевич этти оттон. Чуокайдыхайын бу биһи Саха сирин условиятыгар икки-икки аҥаар тоннаны биэрэр ынах барыһы биэрэр. Онтон үс тоннаттан ордугу биэрэр буолла даҕаны да убутак биэрэр дии. Тоойахана элбэх аһылык аһыырнаатыгар элбэх продукцияны этох аһылык продукция синаас бурдук ыахына сира боробуккалах дьаҕы ыхыналаах үлэлэр ол иһин наоборот убытыгы биэрэр дии. Ону биһите эмиэ этэн көрдүбүт холобура биир ынах сыллааҕы рускутун таһарыхайын тэрээһиннээх хаачыстыбалар кэннэрин бааһынайдар кэннэрин диэн тоойахана кэтэхтэргэ ынах төбөтүгэр 39 тыһыынчаны биэрэн бараннар хаччы биэрдибит дииллэр. Онтон тэрээһиннээхтэргэ төһө буолар биир ынахтарын содержаниета? Биһи примерно былырыын примернай данные биэрбиттэр, точно биэрбэккэлэр, ону биир ыанар ынах сылдааҕы содержаниета 223 тыһыынча диэбиттэр. Ол аата биир тонна үүтү туттарар буоллахтарына киилэтэ 2 мөөх 23 соккуойга туттахтарына биирдэр барыстаах курдук буолан тахар. Отон бэйэҥ кэтэх хаһаайыстыбалааххын дебат да. Онон көрдөхүнэ төһө үүтү ыыгыный, онон харыһыйбакка чөйдүгэ хатарыҥ буолуо буолла элбэх үүтү ыларыҥ сеннэргин дьоҕолор гына хатаары. Итиннэ маннык мин отон дьиҥинэн бааһынай хаачыстыба тэриммитим 1993 сыллаахтан үлэлэтэм дии. 30 сыл буолла почти. Онно 2010 сыллаахха совхоз юбилейа буолбутугар нэһилиэккэ бааһынай хаачыстыбалар көрдөрүүлэринэн Маннык туох таһарбыттар, показатель таһарбыттар. Дьоно хомойор иһин хаамай мөттөҕүлэлээх мин бааһынай хаачыстым этэ. Аны биир ынахтан 780 киилэ туттарбыт биһи. Мин бааһынай оны үс ыал диибит. Маны кыттыһаллар да бааһынай киилэ туттарар. Онтон хаамай бастыҥ хаачыстыбарбыт иккили икки аҥаарды тонна үүтү туттарбыттар туттарбыттар диэн этэ. Этэ. Эн тоҕонук хаалаҥаллын. Аны Маннык диэн. Мин оччолорго сэттиэн арахтаатым. Аны күннээҕи үүтүм сайыҥҥы өттүгэр иккилии пилээгэ. Онтон күһүн арыйы кыччаабытын пилээгэ дьайым. Ону ол биир соседим эмиэ соседим бааһына эмиэ кини бу 30 ынахтаах. Аны үүт аҕан туттарабыт ону биирдэ пилээгэтин тут көтөх көтөх саргыннаан кэлэн кыайба саастаах диэн. Пилээгэ аҥарар үүтэ. Аны Билигин тоҕо аҥаар үүтэ диэпин. Эйнако ынахтарын үүттэрэ суох диэтэ. Уонна аҕаттан икки аҥаар тонна үүтү тутарбыта. Онон инник инник даанайдар бааллар этэ. Бэйэ бөһүөлэк иһэр буолан искэр кыһыйаан да хайахын оттон оннук ааһар буолар. Онон ити инник даанайдар дьигинэн переписка таххыбатын курдук гына механизм оҥоһулуохтаах бу дьигинэн. Мин бэйэм санааб ону буолана ити министерство өттүттэн уонна правительство өттүттэн оҥоһулуохтаах ити механизмнары дьигинэн. Дии саныыбын бэйэ. Переписка билигин даҕаны суох буолбатах эти кэмиттэн кэмигэр ити улуустарга бу хаҥа механизм киириитинэн иҥин ону маны маннык ырытыспыт сыыппараларын туһунан батсаапка тахсар ол кытама улуус иһигэр бобон кэбилэ таһаарымаҥ айдаан буолу хаччы кэлиэ хуба биэриэхтэрэ хуба чэ итинник куттааһын иҥин элбэх буолан итинник перепискабыт син биир баччааҥа быстыбакка үлэлии турар буоллаҕа дии. Оттон бу форум түмүгүнэн эн туох бэйэҥ санаалаах буоллуҥ? Форум форумҥа элбэх санаа этиллибитэ үчүгэй мин аанабар. Но гынан форум чаһаамай сөбүлээбитим диэн форум түмүгүнэн бүтэһиктээх быһаарыыны резолюцияны ылымматыбыт. Ол оннугар резолюцияны бэлэмнииргэ сүбэ диэн талылынна. Уопсай куоластааһынынан. Билигин өссө даҕаны этиилэри хомуйа тураллар. Уонна билэмнээн бараннар күһүн Ил Түмэн үтүөлэтин хаҕалыырыгар онно революцияны кидэрэн биэриэхпит дииллэр. Ол инньэ таххара буола окончательныйдара. Оны ди хана араас хобора ди хорохтор этэллэр бу литре үүтү балтараа мөһөккө тутуохайын дииллэр. Хорохтор булана кооперативтер үлэһиттэригэр хамнастарын төлүөхайын бюджеттен дииллэр. Хорохтор бу этэллэр кооперативтер халаяччыларын урукку менеджердер демалары деймин саҕана менеджердер үрдүк хамнастаан хамнас көрүөхэ менеджердерге дииллэр. Араас санам мен бэйэм ханаабар ити биһиэхэ барбат диэн ылым. Тояхына Россия тыа хаһыатын хайынырдын хокуонунан Саха сирэ нерентабельный регион диэн билиниллэн турар. Ол биир заведомо убыточный производствоны тэрийэбит диибит, бэйэбит бюджеппит хуотугар хаччы угарбыт бэйэм ханаабар сыыһа диһаныбын. Ол иһин булана ол атыннык механизма атын буолуохтаах диэн ити токуйдубун. Скорее всего, итиэн хуругун бар дейби, суруллубат, суруллубат би интервью да тохтур. Брошюра тахаттар Ким Айсен Сергеевич этиилери киниттен 10 сыл ылбыт интервьюлар түбүлден кирбиттер. О, онно кэнники холбора эти этиилеригер. Мин чөбүлэһэбин дигинен. Холбора киноны эппите. Тыа хаачыстыбатын хайдыытын икки хуолунан көрөбүн диэбит. Бастакыта үрдүк аныгы технологияны сэбилэммит үрдүк хаачыстыбалаах боруодалаах сүөһүлэри иитэн производственнайдары тэрийэхэ диэн. Иккиһинэн буолана төрүт дьарык быһыытынан кэтэхтэргэ кэтэх дьоҥҥо сүөһү төбөтөр биэрэхэ диэн кини эппитэй. Төһөнөн элбэх сүөһүнү иитэбит даҕаны оччонон дьиҥинэн биһи холобура төрүт дьарыктаах буолабыт. Онон ити ити маннык эмискэччи иһиттэххинэ боростуой баа курдук киирээри итиннэ туох барыта киирэр. Тоҕо яхына ити билиэн этэбит дии саха оҕолорбутун сахалыы хаҥарахайын нэһилиэнньэ барыта куоракка көһөн киирдэ. Туох эбээлэр эһээлэр сиэттэргитин сахалыы хаҥарар үөрэтин дииллэр. Туттуллубат тылы хайта үөрдиэхтэрэй. Өскөтүн тыа хаһыста үлэлээбэт, сүөһүгэр иллибэт, сылгыны биэбэйдээбэт оҕо Холобура эн ол хаһааҕын күрүөҕүн, ол этэргэ тапталкыгын туох этэй долборуккун билбэт буо кини хэптиэн өйдөөбөттөр ол иһин булана Түлүппүнтэн ордон онно наадыйа ол иһин холобура непосредственно бэйэтэ дьонун кытта сылдьан илиитинэн таҥан тутан үлэлээтэҕинэ үлэлэстэҕинэ иһин биир билэр ба баҕарбатын диэһин билэр ити холобура биһи төрүт дьарыктан наоборот ити тэйитэн кэбиһэбит. Куоракка олорорго төһө даҕаны сахалыы үөрэппитиҥ иһин сахалыы үлэ тылларын үксүн билбэт. Урут аспаал үрдүгэр төрөөбүт оҕолор диэн бэккэ үчүгэй батык быһааран тураллар. Оннук баар этэ. Оннук ити. Мин бэйэм санаабар ол иһин итини күүскэ ити Айсен Сергеевич эппит этиитин олох быһаччы дьаһал курдук ылынан тустаах халайааччылар толоруохтаахтар дии саныыбын. Онно төрүт дьарык быһыытынан тыаҕа олорор дьон особенно кэтэх хаһаайыстыбалар күһүрдүөхтээхтэр уонна производственниктар дьэ минсельхоз онон дьарыктаныахтаах диэн производственниктар үлэлээтиннэр эбээлэрэ дьиннээх специалистер. Ол ынахтан уонна ти инне биир вопрос бар ховар ти ынахтан түөттүү биэстүү тонна үүтү ыйбыт диибит диэччи хаһаайыстыбалар бааллар билиэн бу быһаас ким эппитэ Туймаада ФПК биир халаяччыта биһи ынар ынахтан 500 ынар ынахтан 5 тоннаны ыытыбыт диэбит. Но гын баран мин бэйэм ханаабар простой бэйэм ханаабар бу ынахтар 5 тонна биэрбит үүттэрэ бу биһи натуральный үүт буотах диэхнэбин. Тояхына эбии аһылыга хуох ынахтан 4-5 тонна ыыр булахына основном аһылыга барыта туох диэн аатырар би сенаж сиилэс би сущная корма диэн аатырар мэччийбэт ынахтар тураран эрэ ыыр ынахтара буолар Онон ити ынахтар холобура биһи бэйэбит кэтэх сүөһүбүт баран күнү быһа мэччийэн ырааҕына эргиэн эмтээх холобура мин биир табаарыһым ити билэрим бу би бааһына хаачта бар дии Кузьмин. А, ким Николай Егорович. Кинетер дии. Мен ынахтарым Сибэккинэн аһыыллар. Сибэкки мүөтүнэн аһыыллар диир да Мэччийэ дьоннор диэн. Холобура мин мен ники сөбүлэһэбин дигинэн ол дьиннээх холобура ол биһэтиер бу. Хаха хирик киһитигэр холобура этигэр хааныгар дьигинэн кини хаамай туһалаах буолуохтаах диэн. Онон биһи кэтэх хаһаайыстыбаны наоборот туохтан поддержкалаан биэрэхтэрин наада бу нэһилиэктэн улуустан хаалаан диибит. Ити ким форумҥа дьон эти кыым хаһыакка элбэх материал тахсан эрэ форумҥа дьон этиммиттэрэ ону кыым хаһыат ылаҥҥыт ааҕаҥҥыт ити бу норуот түмсүүтүн өйүүргүтүгэр ыҥырабын. Уоннатын бу манна элбэх киһи санаатыгар эттиллибит бу биһиги кыттыһан үлэлээтэхпинэ түмсэр уонна бу салгыы хайдар кыахтаахпыт диэн. Ити кыттыһыы диэҥҥэ буолан ити эн эппиккин халҕаатаха быһаас кыымҥа Роман Барашков кооперация туһунан статьятын таһаарбыта. Онно бу ити эн этэрин курдук бу 39 39 тыһыынча маннык горизонтальнай кооперацияны тэрийэргэ хаамай үчүгэй төрүттээхтэр. Кооперацияны була бу бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр, билсэр уонна үлэни кыайар дьоннор ылсыһаннар тэрийэллэр диэн. Оннук хайысханнан отон ити эн этэрин курдук буоллаҕына тыа дьон оннук барыахтара буолла. Мин итиннэ сибээстээн туга этиэхпин баар. Казахстаҥҥа ити баран кэллим дии. Онно буолар биир интэриэһинэй ити фермердэрин ассоциацияларын кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Онно буоллаҕына биир биһиэхэ барыан сөптөөх үчүгэй холобур баар эбит. Туох холобур диэтэххэ, кинилэргэ аманат диэн баһылыыр партиялаахтар, ити президеннэрэ Такаев халайар партията. Онно буоллаҕына икки бэд интэриэһинэй программалаахтар эбит. Биир буоллаҕына аманат аулы диэн, ол аулга олорон ити тыа сиригэр маны кэтэх хаһаайыстыбанан дьарыктанар ЛПХ-лар буолуохтар дии. Олору өйүүргэ үлэлиир программа баар эбит. Ону буола холобура партия, ол аата улуустар аайы маннык кыра-кыра ячейкалар бааллар, улууска партия ханнык эрэ халайааччыта бааллар. Итилэр бука бары ылсаннар үлэлииллэр эбит. Ол аата була бу уонна эппитим курдук эйиэхэ да ыыппытым дии көрбүтүм дии. Казахстаҥҥа буолана тыа хаһаайыстыбатын элбэх бородууксуйатын, сүөһүтүн, сылгытын эмиэ кэтэх хаһаайыстыбаларга баар эбит. Ол иһин бу ЛПХ-ны өйүүргэ тыа хаһаайыстыбатын сокуонун оҥоруохха диэн киллэрбит этэ. Киллэрбиттэр онтуктара ылыллаары сылдьар үһү. Хэп. Ылыллаары сылдьар үһү. Аны туран бу биир интэриэһинэй туох буоллаҕына аманат жир диэн туох баар эбит. Программа. Хэп. Ол ады кинилэр буолана баһылыыр баартыйалара тыа хаһаайыстыбатын сирин ити биһиэхэ барыта сирбит барыта чааһынайга үллэстэн олорор сир тиийбэт иҥин диэбит да. Ону тыа хаһаайыстыбатын сирэ үлэлээбэт буоллаҕына ол партия бэйэтэ хонтуруоллаан булан эп булан ылан докуменнарын иҥин уларытан хайдар ханнык эрэ механизмнарын үлэлээннэр судаарыстыба төннөрөллөр эбит. Инньэ гынан били тыа хаһаайыстыбатын салгыы сайыннарар кыахтаахтар кыахха киирбиттэр эбит диэн санаатым. Холобура, итиннэ тугу этиэхпин баҕарабын. Аҕыйах сыллааҕыта, 4-5 сыллааҕыта Казахстаҥҥа 1 мөлүйүөн сылгы баар эбит сөп. Ону 4-5 дуу сыл иһигэр 4 мөлүйүөҥҥэ тиэрдибиттэр быйыл сөп. Уонна бу 2005 сылга сылгыбыт ахсаанын 8 мөлүйүөҥҥэ тиэрдэн Мексиканы, Американы куотаммыт аан дойдуга хаамай элбэх сылгылаах дойду буолаары олорбут диэн. Ото биһиэхэ 1 мөлүйүөн сылгыланыахпыт диэн баҕарабыт гынан ити холобура кинилэр итинник норуот үрдүнэн маны лозунг быраҕан кэбиһэр буолта. Бу биһи баччака мөлүйүөннэниэхтээх сылгыланыахтаахпыт уонна аан дойду бастыахтаахпыт. Ити эмиэ туох урукку үчүгэй өйдөбүллэрбитин эмиэ ханыахпытын наада быһыылаах дии саныыбын һэ. Онон бу билигин ити сири таарыйбыттартан биһиэхэ сиргэ сыһыан нэһилиэктэргэ хайдаайтан бэһэ нэһилиэккэ олорор киһи быһыытынан депутаттар дьаһалта үлэлиир дуо бу ким сир үллэстиитэ уонна сири били маннык тыа хаһаайыстыбата туһаныы хайдаҕай эн санаа Эм бэйэм санаабар инньэ ол атын доккуйдаахпын дьигинэн. Биһи кооператив тэрийэбит диэн дьону таһаара сатыыбыт. Дьон тыаҕа таҕыстаҕына үлэлээтэҕинэ нэһилиэнньэ ахсаана элбээн, оҕо-уруу төрөөн, оскуола, детсад үлэлиэ диэн. Онтон история, олох историята атыны көрдөрөр холобура. Нэһилиэнньэ олох төһөнөн хайдыылаах даҕаны да производствоҕа киһи аҕыйах үлэлиир. Тоҕо технология киирэн биэрэр. Атын биһиэхэ урбанизация наһаа күүскэ баран иһэр. Уонна ону эн тохтотор кыаҕыҥ суох. Тоҕо уже тыаттан тэйбит киһи төттөрү таххар ыарахан буолар. Ити бастакытынан иккиһинэн буолана биһиэхэ ордук бу биһи тыабыт хаһаайыстыбатыгар ити хоҕуруу дойду курдук буолбатах сирбит алдьархай кыараҕас дьиҥинэн. Холобура биһиэхэ 100 000 гектары хопко сана ыһар этибит диэн киэптиибит. Онтон ити туохха баран биир табаарыһым туохха баран кэллэ Краснодарс Краснодарский крайга. Хөмөлөтүнэн икки аҥар час көппүтүм барыта бааһына диир эбит. Икки аҥар час устата хөмөлөт көппүтэ барыта бааһына. Холобура оннук улахан сирдэргэ тэннэр кэпу суох, уонна кинилэр технология биһи килэргэ кэпу суох. Онон биһи бэйэбит Ааспыттаҕа би мунньахха би интервью төгүрүк остуолгар ким Галина Николаевна эппитин. Аа, Осипова. Би хахалар сирбитин аһары бааһын оҥороҥҥут Европаны ууга ыытаргыт кэллэ диэн хайар учуонай академия. Эрнстин академик 1985 сыллаах эппит эппит. Онон биһиги буолана билигин ол бааһыналарбыт дигинэн барыта кыайан таҥастаммаккалар ити тууна ойуурунан бүрүллэн тураллар. Онон дигинэн урукку өттүр ойуур буолар дигинэн. Онон наоборот Онно алаас экосистематын алаас отун алдьаттахпыт. Вот именно. Ол иһин ол иһин бэйэм санаабар биһиги бэйэбит айылҕабытыгар сөптөөх производство кээмэйин булан бараммыт бэйэбит сирбитин уопутан дьаппакка бэйэбитин эрэ хааччынарга оҥоруохтаахпыт диэн. Онтон кыаллар буолан ол производствоны тэрилтэ тэрийдэхпитинэ дьэ ол Кытайга таһааралар дуу, Япония таһааралар дуу, ол атын туох буолуохтаах буолла, механизм буолуохтаах. Уонна иккиинэн буолла ди кооперация иннинэ мин бэйэм санаабар сири маннык диэн токуйдум. Ити билигин биһин нэһилиэкпитигэр эмиэ сир урукку сир быһа холоон аҥаара эрэ оттонор. Ыраах сирдэр ошо оттоммоттор, холо 2-3 көстөөх сирдэр оттоммоттор. Онон биһи саныыбын холобура. Сири устунан былыргы биһи хахалар бэйэбит төрүт илдьэ кэлбит олохпут быраабылалара бааллар. Сир үллэстиитэ холо дууһанан диэн. Мин эмиэ билигин саныыбын сири дууһанан үллэри ханаат эбит. Холобур олохтоох хиринэн уонна дууһанан үллэрэн баран дьэ чахчы би маанти казахтар эппиттэрин курдук дьэ үлэлиир киһиэхэ бу нэһилиэк хирин дьэ биэрэхин наада холобура производство оҥороругар диэн. Ону оччоҕуна дууһанан бардаҕына уонна аймаҕынан бардаҕына сир туһаныллыа этэ. Тоойохына билигин бөһүөлэккэ төрөөбүт улааппыт дьоннор тыаҕа көһөн баран бараннар төттөрү кэлэллэригэр сидир оҕо дьигинэ. Мен холобура биир ол товар кэлэн баран мин дойдубар кэллим диэбитигэрэн олбуорун иһиттэн таҕыстахына чааһынай киһи хирыллаҕына өттө хайгыны ди бултуубун диир сир астыыбын диир кини балыктыыбын диэн чааһынай киһи сир ыллаан сиргин ыллаҕын өттө бу биһиги бака билбэкэ олороппа атын баай дьоннор кэлэхтэр иди атын хитен экологический ыраас сиргэ кэллэхтэн ыллаҕына кустуургар балыктыыргар сир астыыргар хаччы төлөөтөҕүнэ диэппэр ой мин төлөөппүн диир тоҕо төлөөп хогуон бар буолуо чааһынай бас билигэ ол этиэн эппитин хоп тойхана нэһилиэктэригинэн биһиги сири нэһилиэнньэ бэйэтин бэйэтигэр сөптөөх сирин ордук сири булбат бэйэтигэр сөптөөх сирин балыктыыр күөллэрин сир астыыр сирдэрин ылан баран бэйэтин үлэһиннин дууһанан ховоро дьааҕа ууһунан даже тойхан былыргылар дууһаны үллэстибиттэрэ барыта аҕа ууһунан ити кэпсииллэр диэти кимэтэ би манньаттаан холобура сирин аҕатын ууһун сирин нолуогун төлүүр дикини бэйэтэ дьиҥинэн бэйэтэ барытын төлөмө чааһыны ылаанспат тойхана хокуонна оннук буол дууһанан ди ол иһин биһи эмиэ дууһана холобура билигин тыаҕа олорор дьоннор билигин сирдээхтэр уонна сирдэрэ сытар буолно наоборот кинилэр сирдэрин ылан бар кыайан туһамматтар дьэ атыылыы атыылар дьиҥинэн сир үлэлиэхтээх буолла ону ити би ити эмиэ көрбүппүт ити ЛПХ окуонугар ону ити полевой участок диэн ЛПХ-ларга бэриллэр иһир ону хуруллар дии полевой участокка анаабыт сиргинэн производстволары туһаныктаах бу холобура оттуугун сүөһү эбэтэр үүннэрэҕин диир биһиттэр буолана хытар буолана хас да сылы быһа хытар эбит уонна этэллэр оттуоргын даҕаны дьэ тугу биэрэҕин дьэ төһө хаччыылаан диэбит курдук. Ол иһин итини бүтүннүүтүн холобура биһиэхэ бу былырыын Мэйэ Хаҥаласка үс сыллаах тыа хаачыстыбатын сыла биллэриллибитэ, хаҥа баһылык талыллан баран. Но итини хаҕалаабыттара, холобура туттубакка сылдьар дьоннору, сирдээх дьоннору кытта кэпсэтэн нэһилиэктэргэ маннык сирдэрин төттөрү атылаһан ыларга диэн. Тугунан куминан через имущество через комитет через туох хыана буспуттар этэ. Ону кэпсэтии түмүгүнэн холобура биһиэхэ биир-икки ыал биэрдэ чугуончалыга сир буола биэрбиттэрэ ол гынан баран үксүлэрэ хамсаабакка тала тоҕо наоборот ол атыылаһан малларын көрөн бараннар өссө сыаналарын кэтэһэллэр быһыылаах энньик буолбакка туһаныллыбат сири нэһилиэк туһатыгар ылыллыахтаах буол деген тоҕо бу киһи кэнникэттэн оҕото дуу хиэнэ дуу дойдутугар да хаһаайыстыба хаһаайыстыба тэринээр гына ол сири биэриэххэ сөп нэһилиэктэн итинни мин биэбини канаалаах аймаҕынан диэн Ата билигин аны маннык тугу кыһалҕаны көрүөххэ тыа хаһаайыстыбатыттан халҕаан диэххэ буоллаҕа. Нэһилиэнньэ билигин хайдах буолар туруктааҕый? Оҕо ахсаанын элбэтии, оскуолалар, дьыссааттар биирдии кило оҕолоохтор. Онон сорох сиргэ нэһилиэккэ оҕо төрөөбөтө дииллэр. Бу дьон үлэтин Хайдах хааччыы диэн эмиэ арааһынай кэпсэтиилэр тахаллар. Хорохтор бу бу хэбиэскэ киминээҕи били оҕото уһуох нолуогун төннөрүөх эҥин диэбит курдук араас кэпсэтии саҥа-иҥэ барар. Эһиэхэ нэһилиэкитигэр туруккут хайдаар уонна итиннээн туох санаалааххыный? Тыа сиригэр упсан турук барыта тэҥ оҕус. Ханна эрэ уһулуччу арай ити күндэйэ туһунан кэпсээбиттэригэр ити холобура киһи чахчы доктор Сэргиир сэргиир холобура. Ол гынан баран күндэйэ курдук нэһилиэк республикаҕа да аҕыйах буолуо, биир-икки буолуо. Нэһилиэк барыта ини барбата буолуо. Биһиэхэ буоллаҕына быйыл холобура баһылыктарын тоҕоннук үтүктэн үчүгэйи батыһан оҥоро сатаабаттарый? Сиргиттэн уккуттан эмэ дьаха тылтаах. Мен ити күндээҕи управляющайда сылдьыбытым. Үс түөрт механическай дьибуна оттуу сиддэр этэ. Түөрт биэс тыһыынча оттуур ходуһалар. Бие буолуоханна мин нэһилиэкпэ билиим маны тыһыынча алта үс гектар оттуур ходуһа. Уонна барыта үрэх сиддэр бар. Сипсиниэс сиддэр. Миэх дьоно кыайан хаамар да кыалаһым. Онон ити барыта ол иһин булан нэһилиэк Нэһилиэктэринэн көрүллүөхтээх дьиҥинэн барытын. Биһиэхэ ол билигин нэһилиэкпитигэр детсадпытыгар холобура оҕобут ахсаана 25 оҕо диэн баран сиэттэр сылдьаллар аҥаардара. Оскуолабытыгар буолана чэ сүүстэн таха оҕолоох диэн баран дьиҥинэн аҕа оҕо уонна ол детсадка эбиллэн школа сад диэн 120 оҕолоох диэн аатырар. А так оскуолаҕа холобура быйыл чэ алта оҕо бүтэрдэ. Онтон быйыл первый класска биир-икки оҕо баар. Давиди кэккэлэһэ олорор табаҕа уруккута балтараа тыһыынча нэһилиэнньэлээх бөһүөлэккити бүгүн табаарыспын көрүстүм, онтугум этэр ол аны күһүн үс оҕо киэрэ киирэр диир. Инник бара турар, ону ол тыаттан куораттан көһөн тахханнар тыаҕа дьэ ыла уончалыы оҕону төрөтөн бырылатыахтара диир кыах суох билигин. Ол иһин ти Айсен Сергеевич курдук биһиги төрүт дьарыкпытын уонна төрүт туохпутун олохпутун олохпутун кулаатын ыспаккара аймаҕынан тутуһан олоруохтаахпыт диэнибин. Уонна иккиһинэн булана оттон холобура бу нэһилиэктэн төрүттээх киһи атын да сиргэ барбытын иһин хим да дьутугар кэлэр бу. Атын сиргэ кэлбэт. Ол кэллэҕинэ кини этэргэ бултуур, алтыыр, балыктыыр курдук условия бар буолуохтаах киниэхэ. Ол аты биир сирбит кыра дьиҥинэн наһаа улахан буолбатах. Холобура билигин дууһаҕа барытын түгэтээстэхпитинэ холобура бу Мэҥэ Хаҥаласка отуттан таха тыһыынча киһи баар буоллаҕына, нэһилиэнньэбит оттуур ходуһу биһиэхэ төрдөн тайартаха тыһыынча. Ол аата дууһаҕыт балтараа эрэ тиксэр эбит. Дьиҥ ону биир түгэн үллэстэн кэбиһэр кыахтаах бу дьиҥинэн бэйэбитигэр. Ол инник ийэ механизмнары көрүөххэ наада дии саныыбын. Тоойохына нэһилиэк нэһилиэк эстээн албат дьиҥинэн нэһилиэк хиирэ баар буоллаҕына дьонноро ханна да олордуннар төннөн кэлиэтилэр буолар сирдэригэр. Уонна ол кэлэннэр ол бэйэлэрэ инвестиция угаллар дии. Атын сирдэр көрдөххүнэ ити баай дьоннор инвестиция угаллар дии бэйэлэрин сирдэригэр. Иннигин бэйэлэрэ хотя бы аһыыр сирдэригэр угуо этилэр бу дии саныыбын. Онон ол ынахтан биирдии туонна үүтүнэн ордук ыахпыт эбэтэр бачча киилэни ордук привес ылыахпыт иҥин диэн хэбиэскэ хаана буолбакка билиҥҥи олох көрдөрүүлэртэн тахсыахха дии саныыбын бэйэм. Сөп. Махтал, Владимир Иосифович, бу кэпсэтиибитин биһиги Ютубка таһаардахпына көрөөрүҥ уонна эһигини кытта покалаһабыт, аныгыскы көрсүөххэ диэри.